En emportant le duvet qui était en lit un beau matin Et ce n'est qu'une fleur nouvelle et qui s'en va vers la grêle Comme un petit radeau frêle sur l'océan Nananana, nanana, nananana, nanana, nananana, nananana, nanana, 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 Ça prévient comme un bateau qui revient et soudain il y a mille coquilles de noix sur ton chemin qui résonne et c'est très bien. Et ce n'est qu'une tourterelle qui reviendra à tire d'aile en emportant le duvet qui était en lit un beau matin. Et ce n'est qu'une fleur nouvelle et qui s'en va vers la grêle comme un petit radeau frêle sur l'océan. Nananana, nanana, ce n'est rien. Tu le sais bien, le temps passe. Ce n'est rien. Also eng vun den intiimste Kommunikatiounen, denke wéi mer kleng waren, wou dat waren déi Kommunikatiounen mam Beichtpapp. Also wa mer eis Sënne beichte gaange sinn, wann de Kaploun dech dann Gefrot huet. Wéi vill Mol hues du un Keusches geduecht? Tja, dann hu mer him der e puer gekréckelt. Dat waren eis éischt Fake News. Nee, nee, dat ass jo awer kloer, aus Angscht, ze vill Boussgebieder opgebrummt ze kréien. Et weess dach mol kee méi haut wat e Beichtstull ass. Haut gëtt et Kreationisten, déi hunn eng What's-App vun der Firma Credo Soft mat dem integrale Sënneregëster. Halleluja! Online mam Jesus! An dann den Ecran mat den Hänn upaken. No all ageloggte Sënn läscht eng himmlesch Hand deng Sënne net analog, Jemp, mee héchst elektronesch. Komm, d'Leit hänke genuch iwwert hiren Tabletten a Laptoppen. Kuck, stell der mol vir, du misst haut de Kanner erklären, wa mer schonn e bëssen anno dazumal sinn, Du misst haut de Kanner erklären, wat eng Schifertafel war. Oder e Griffel. Erënners de dech nach un den Tafelschwamm? Den Tafelschwamm, vun deem ech ëmmer gemengt hat, de Schoulmeeschter hätt e frësch aus dem Mier gefëscht. An un eise ronnen, Fiichten, rëffege Plastiksschwämmchen an deem ronne Plastiksdëppchen. Wann s de dat opgemat hues, dann huet et gemëffelt, wéi wann s de virun engem Mount eng Dose sténkeg Strëmp mat vermuuschtem Zéiwekéis dra gedruddelt Oh, Jules, hal op, eng gutt Dosis Nostalgie! Voilà, bal wéi beim Proust. Wien d'Madeleine an den Téi gezappt huet an nach zousätzlech dee Iiiit, dee quiitschegen oder Iiiit jiifsege Klang vun engem Griffel op enger Schifertafel, de Sound vun de Swinging Sixties. Ech erënnere mech nach un de Geroch vun Eau de Javel. A menger Primärschoul op den Toiletten. wou et immens no Propretéit gestonk huet. An déi Fra, déi se ëmmer gebotzt huet, hat bal ëmmer eng Zigarett am Mond. Ech erënnere mech un déi Wonnertafel, wësst Der, op déi een eppes drop geschriwwen huet an dann drun zéie konnt. An da war erëm alles verschwonn. Dat misst ee kënne mat Deeler vu sengem Liewe maachen. Ech erënnere mech u mäin éischten Negerkuss, deen ech giess hunn. Du Rassist! Oh pardon. Du mengs en Homme de couleurs-Kuss. Ech erënnere mech, wéi mäi Schoulmeeschter mech Tutebatti genannt huet. Tutebatti. Ech hätt ni geduet déi Zäit, dat dat Lëtzebuergesch wär. Ech hätt geduet, et wär Dänesch oder Finnesch oder iergendwéi esou eppes. Also mir kënnen dat jo mol elo mat de Leit probéieren. Sou, weess de, sou mat Är Erënnerungsdous op, schéi lues. An? Richt Der se? Richt Der se net? Déi Wichs vun Ärem Klassesall. De Schweess vun Ärem Noper. Spiert Der se? Spiert Der se? Déi éischt Pout. An déi éischt an d'Akaul oder un Könnigwasser 47 11. Sou, da muss mech geckeg mat. Jo. Tout un univers dans une tasse de thé beim Proust. Froen ech mech, wat wa sensitiv Erfahrunge léisen dann esou géint 2050 nach Erënnerungen u fréier aus? Bei der enk méi spéit. Haut haut huet een dach alles am Smartphone gespäichert. Dass da elo haut tout un univers dans un étui en plastique. Eis Kanner erënnere sech vläit net méi un Téi an u Madeleine. Se gi och net alleguer Schrëftsteller. Awer si erënnere sech nach ganz bestëmmt un de Geschmaach vu Gummibärercher, vu gegrillte Marshmallows. A vun engem Stéck Quetschentaart bei der Boma am Altersheim. Ok, awer wat de Geroch ugeet, dat gëllt fir kleng a grouss, de Geroch dee ka keen op esou engem Smartphone späicheren, dat gëtt et net. Wat mengs du dann mam Fortschrëtt? Wat? Dat kennt nach alles. An der Cloud! Oh, do op Vreck! An der Cloud an néierens eng Fënster fir ze lëfte mol. Ma dach, wann ee Windows installéiert huet. Nee, komm, komm, mat enger Wollek verzitt sech jo awer de Geroch, gell? Weess de u wat déi haut iwwer Tablet a Laptop gebéckte Kanner sech a 40 oder 50 Joer nach ganz bestëmmt erënnere wäerten? Wësst der dat? Un hir Aen a Réckeproblemer, déi se dee Moment wäerten hunn. An un hiren Tinnitus. Well se all mam Kopfhörer an den Oueren opgewuess sinn. Also wann s de deemools e Walkman, déi Zäit, he, e Walkman op has, he, an du hues net gläich geäntwert, wann een dech eppes gefrot huet, dann huet et geheescht. Hues de Stëpp an den Oueren? Hues de Stëpp an den Oueren? Jo! Krus dann z'äntwert. Dobäi haten d'Doktere virun deene geféierleche Kapplauschterer gewarnt. Kapp, Kapplauschterer? Wat ass dat, Kapplauschterer? Ass dat e Psychiater oder wat? E Kapplauschterer? Ech menge Kopfhörer. Ah, Zukunft op Lëtzebuergesch, richteg. Ah, de Soundtrack an den Oueren. Eng richteg Revolutioun. Do hat nach keen Coffee to go, mee mir haten awer schon déi Zäit Music to go. An da koum den Discman, erënnert der iech nach? An de Game Boy. An et huet keen Genderfuerscher gefrot, firwat gëtt et da keen Discwoman? A firwat gëtt et kee Game Girl? An deng éischt modern Schreifmaschinn, Dat war och keng Sister, ne? Mee eng Brother. If you are going to San Francisco, you're gonna meet some gentle people there. Oh, for those who come to San Francisco, summertime will be a loving there. In the streets of San Francisco, gentle people with flowers in their hair. All across the nation, such a strange vibration. People in motion. There's a whole generation with a new explanation. People in motion. People in motion. Oh, for those who come to San Francisco. Be sure to wear some flowers in there. If you come to San Francisco, summertime will be a loving there. Et war uganks de siechzeger Jore vum leschte Joerhonnert, wou d'Cegedel, déi heutig Creos, e grousse Verdeelerposten zu Heeschdref gebaut huet. Hei gouf d'Stroumversuergung vum ganze Land garantéiert. Och eng Wunnengsanlag fir d'Ingenieuren, déi den Dispatching Dag an Nuecht besat haten, gouf opgeriicht. An esou ass d'City Cegedel entstanen. Eng Anlag, déi lo am neie Joerdausend et net méi wäert esou ginn. Hei awer en Témoignage vun deene leschte Pionéier aus dëser Zäit vum Dispatching. 1964, dunn ass de Câblage gemaach gi vun der 65 Kilovolt Säit an un der 220 Kilovolt Säit, dat war d'CI an d'Trendel déi huet den Ausseposte gemaach, d'Sectionneure mat de Schalteren. Zwou Leiter fir ganz Lëtzebuerg sinn do zesummen gelaf an déi koumen an zwou Leiter, eng duebel Leitung koum vun Tréier. Dat war déi Zäit déi eenzeg vun et duer fir d'ganzt Land, ech schwätze vun 220.000 Volt Leitungen, déi koum vun Tréier an do war awer nach aner Lieferanten, dat vill, déi hate vill méi eng kleng Envergure, dat war d'Total. Total ass eng Société de transport électrique, déi huet der Arbed gehéiert, déi huet och d'Arbed huet jo all Stroum do gemat gehat, wat si iwwerflësseg haten, hunn se an d'Cegedel eran gepompelt fir en hëllefen do bëssen, mä dat war och méi präiswäert nach wéi den däitsche Stroum. An du koum no an no koum jo nach. Feiern derbei, Essauer derbei, de Bëchesch vun Essau huet Stroum geliwwert an d'Land, de Feiern huet och geliwwert, awer dat war ganz, dat war Spëtzestroum, wann vill hei am Land verbraucht ginn ass, dat war speziell géint Mëtteg. An dunn ass nach eng aner Saach komm, wéi vill Leit elektresch Heizung haten, du war et einfach nuets, well mer misste méi Stroum hunn wéi am Dag. An da sinn déi Turbine vu Veianen sinn déi erbäigezu ginn, well déi andauernd Stroum, dann Stroum gemaacht hunn, an ass dann an d'Netz eragepompelt ginn, fir déi Picken do, fir déi dann ewech ze kréien. Majo, hei stinn ech virun der Dier vum Dispatching zu Heeschdref. Do ass d'Verdeelung vum ganze Land kontrolléiert ginn. An dee Raum, dee war quasi 24 Stonne besat. An do sinn d'Pannen dann enregistréiert ginn an d'Ekippe si geruff ginn an rausgeschéckt ginn. Mir hunn am Fong net d'Aarbecht gehat, mir hunn wäit ronderëm gekuckt an dat a mir hunn dat gemaach, wat d'Cheffe gesot hunn. Wann déi gesot hunn, hei mir mussen alleguerten an den sauren Apel bäissen an an derwidder goen, Dann hu mer dat, hunn dat gemaach an net laang gefrot, hei ass nach en aneren do, deen et ka maachen. Well mir ware vir, vir, vir bäi an an fir, fir do eng Hand mat unzeleeën. Also eng, eng, déi ech ganz gutt Erënnerung hat, dat hu mer d'Äiskatastroph genannt. Do war e Wanter gewiescht, ech weess net méi, wat war dat, 66 gewiescht, do war hei am Land derboossen eng Keelt gewiescht, datt d'Leitunge gefruer waren. Dat heescht, dat war net schlëmm, mee do ass eng Kéier esou Reen an déi Keelt mat erofgefall, datt dat op de Leitunge peche bliwwen war, datt Äis entstanen hunn, d'Leitunge sinn ëmmer méi déck ginn, bis se de Laascht net méi ausgehalen hunn, si se. Duerchgefuer, erofgefall, an dat war fir, dat hu mir d'Äiskatastroph genannt. Dat war eng Katastroph, well do war ganz grouss Géigend, déi hat kee Stroum, an du si mer och den Dispatching, déi déi Zäit haten, do si fräigestallt ginn, déi missen an den Éislek goen, fir do d'Massen ze trëppelen an déi Leitung an dann hëllefen do mat opzeriichten. Do war d'Equipe Lauschemol dobei, do waren aner Leit dobei. Do war, war mer zwou, dräi Wochen am Éislek an der Keelt do geschafft, déi Monteuren, déi do waren, a mer sinn entweder an de Café iesse gaang oder bei de Bauer, well deen ons geruff huet, sot, Dir aarm Jongen, kommt eran, ech hunn eng Zopplesch do fir iech. An dat war. Mir hunn duerno gesot, déi Äiskatastroph war eng flott Zäit, well d'Leit gemierkt hunn, mir brauchen déi doen. Komm mir kucken, dass mer deenen eppes zu Beschte ginn, egal ob Brandwäin ass, eng Drëpp oder esou, dass déi méi schnell schaffen. Also wat ons net drun beweegt huet fir méi schnell ze schaffen, mee mir hunn en esou flott fonnt, mir wollten do bleiwen. Dat war eng schéin Zäit. Mir gesinn, dass hei am Land d'Bevölkerung, allgemeng kann ech soen, d'Bevölkerung wollt der Cegedel hëllefen, erëm op d'Been ze kommen. D'Kleenwerk, de Vollschäpper, mäi Papp dann, an de Lang. An ech, wéi gesot, iwwer nach der Tierke. Jo, en Treverer, dee war am Büro gewiescht, Karius Carlo war am Büro gewiescht. Duerno koum nach Villmeche Pierchen an ech koum dohinner, well wéi de Schéinche gestuerwen ass, koum ech dohinner. An sinn ech dann dunn, d'Direktioun huet mech Chef, Chef do ernannt gehat, obschonn, obschonn de Wilmes Pierchen virdrun do gi war, mech si Chef ernannt do gi gewiescht. Mir soen haut nach mat de Bommeleeër. Dat ass ugaangen, dass an enger Leitung nuets d'Ried ofgefall sinn. Den Dispatching huet gemierkt, well e schonn eng Telecommande hat. Déi Meldung bruecht huet, do an do ass e Schalter gaangen an dann ass festgestallt ginn, tëscht Punkt A a B, wéi mer elo nennen, wéi déi Leitung gelaf ass, déi ass ausgeschalt ginn. Wat ass ëmmer gemat ginn, wann eng Leitung ausgefall ginn, gefall ass, ass eng probéiert gi fir anzeschalten, wat net gehalen huet, wa se net d'Schalter, d'Schalter net derbanne bliww sinn, dann ass gesot ginn, hei Jongen, do trëppelt der den Auto an da fuert der op d'Streck an dann trëppelt der déi of. An dat ass och gemat ginn, bis mer d'Réckmeldung krut hunn, Chef, kommt op d'Plaz kucken, hei läit d'Leitung um Buedem an da sinn een oder zwéi Massen. Déi musse gesprengt gi sinn, well se leien och um Buedem. An dat war den Ufank vun enger Serie vun Attentater, déi d'Cegedel huet missen an do materliewen, wou an eng Rei vu Joren op ville Plaze Maste gesprengt gi sinn. Op där Leitung, op där aner Leitung, an all Cas esou schro, dass se ëmgefall sinn an aner Masten matgerass hunn. An dat waren déi Gittermasten, déi doen, an déi mat, déi louchen um Buedem. An Do huet d'Ekipp vun La Roche vum Dispatching provisoresch flécke gaangen, mat Hëllef vun Holzmassen oder aner Geschir ass dat gefléckt ginn. An dat war eng béis Zäit, well een am Ongewësse war, wéini a wou schloen dann déi Bommeleeër, wéi se duerch Gänsefüße genannt gi sinn, wéini schloen déi erëm zou a wat geschitt dann? An do huet. Do ass eng Saach entstan, dass se elo esouguer bis an de Ministère komm dass mer, mir an d'Leit dobausse wierklech drop gelauert hunn oder verlaangt hunn, dass déi Bommeleeër soll d'Handwierk geluecht kréien. An leider Gottes Entweder ass de Bommeleeër oder seng Mataarbechter sinn déi net méi do, oder se hunn de Courage net méi fir nach esou Attentater, wéi mir dat genannt hunn, fir déi nach ze maachen. Dass mer no nach haut nach, wann ee mech freet, wat hälts de dovun, soen ech, ech maache mer keng Gedanke méi driwwer, mee well dee fanne mir ni. Dixit. Merci!